La cuestión es que vinieron los del hotel, nos dijeron: "Se tienen que ir de acá porque hay un horario reservado que es todas las palapas para el hotel". Nosotros les discutimos que no, que es público. Vinieron tres seguridades más, nos quisieron sacar, tampoco. Vino el gerente, va, la management, nos quiso explicar que esta palapa está reservada por el hotel, que ellos pagan no sé cuántos florines para tenerlas. Y nosotros dijimos: "Bueno, listo, llamamos a la policía". Llamamos a la policía, voy a dejar la foto si entiendo cómo se hace eso. Señor den último tempu aki nos mira ku tin un diskushon kada biaha na kabes ariba e asuntu di uso di beach nan, dilanti hotel nan, palapa, etc. E lokal ta sinti ku nan no tin no no bon bini mas dilanti di hotel nan òf kaminda tin palapa i kuasi uso di palapa, security, etc. Ta ataká nan. Kiko kon gobièrnu ta den e situashon di manera aki? Nos ta sumamente preokupá, nos ta hopi preokupá ku nos komunidat mas i mas ta sinti ku espasio públiko, ku ta espasio di henter nos pais, ku por ta no ofisialmente òf legalmente ta wòrdu pretendí ku nan ta un área di hotel, pero di forma ku ta atendé ku nan, si ke duna nos hendenan e sentimentu komo si fuera ku nan no ta bon bini ariba na mesun beach. Nos ke ku ta un desaroyo hopi malu. Nos ta hopi preokupá tambe ku e klima aki ta sigui intensifiká, mientras ku nos mira un sektor hotelero ku ta hasiendo hopi difísil pa drenta den un diálogo ariba e tema aki. Nos tin un situashon kaminda ku tin un preshon hopi hopi grandi ariba espasio públiko, nos beach, nos mira un situashon tambe preokupante pa loke ta infrastruktura. Nos ke mira hopi mas partisipashon tambe di sektor pa loke ta trata ora bo ta papia di espasio públiko rònt di área turístiko tambe, ku por tin mas invershon, di mas bèrdè, di lugá ku ta plasentero pa pueblo tambe por bishitá. Nos tambe mira hopi problema ku dilanti di sierto di akomodashon grandi aki ku falta di parking debido. Nos ke drenta un diálogo ku e instituto aki i nos no ta papiando di hotel so, pero Airbnb tambe, pero nos mira for di sektor spesífikamente di hotel un pushback hopi hopi grandi. Kontinuamente nos mira e man di hotel grandi den kualke intento pa yega na un diálogo riba e tema aki. Nos ta preokupá ku esei, pasobra nos ke ku turismo ta kargá dor di nos pais, dor ku nos pueblo ta stima di ta un pais hospitalario i a karga e industria aki. I si sigui e desaroyo aki, nos ta afektá tur dia mas i mas e amor ku nos komunidat tin pa un industria ku ta esensial pa nos. Nos ke ku esnan ku ta manehando e situashon aki den hotel i tambe den AHATA ta tumando un posishon hopi riesgoso di no drenta den un diálogo no ku gobièrnu so, ku komunidat, kaminda ku ta mustra ku tambe ta sinti ku ta realisá ku tin un preshon. No ta kuestion di ken ta responsabel. Hopi biaha ta bisa si gobièrnu mes a duna e hotel nan, ta duna hotel nan kulpa. Pa nos no ta importante di e kon a yega aki nan. Importante ta kon nos deal ku e situashon. I nos ke ku gobièrnu mester habri pa atendé ku e situashon, nos ke ku e hotelero nan, e akomodashon tambe di Airbnbs, tur mester ta dispuesto. Nos a firma un akuerdo algun luna pasá pa yega na un diálogo ariba e tema aki, pero ora di bai konkretisá pa mira ki ora bai sinta i kon bai sinta, un pushback del otro mundu ku tur sorto di si pero esaki, si pero esaki, si pero esaya, pero mientras tanto e situashon ta sigui kushiná i mi por komprondé ora ku un parlamentario, den kaso aki señor Bermudez, ta lanta para bisa e palapanan aki, e área aki ta di pueblo nan ta, paso sin nada, ta di pueblo nan ta. I ta lamentabel ku nos bai krea e klima aki, kaminda ku por den bon komprendimentu, nos komprondé tambe un hotel tin su turistanan ke akomodá nan, lógikamente nos komprondé tur esei. Nos tur ta hendenan profeshonal ku ta komprondé ku e kos aki ta un balansa. Pero e sektor hotelero ta mustrando sordo i mudo pa e realidat ku ta kresiendo den nos komunidat ku ke. mira un trato mas korekto, mas korekto pa ku empleado, nan salarionan. Nos tin un preokupashon ariba esei tambe den e sektor aki. Nos tin preokupashon ariba e aspekto di areanan públiko, nos tin un preokupashon ariba parking, nos tin un preokupashon ariba infrastruktura, riba bibienda. No ta problema di hotelnan so òf di Airbnb, problema di gobièrnu tambe, pero nos ke sinta na mesa pa tur bin i nos kibra kabes huntu. Ta arubianos ta òf akinan nos kurason ta, nos tin ku atendé ku e temanan aki. Pero mi ta bai ta hopi honesto ku bo, tin un pushback na rand di iresponsabel di parti di esnan ku mester sa ku e situashon aki ta na un punto ku si nos no atendé kuné e ta bai tin momentonan mas fastioso pa nos den futuro. Señor Eman, di miedu ku estimashon ku nos komunidat tin pa ku turismo ku ta nos pilar ekonómiko por bòlter? E ta wòrdu afektá awor kaba. Awor kaba e sentimiento ta uno di ku nos ta sakrifikando demasiado pa e industria aki. Ayera mi a pasa henter di hunto ku esei mi no tin amor pa e industria, mi sa ku nos ta biba di esaki. Mi ruman Henny Eman ta un di e pioneronan, arkitekto di e ekspanshon grandi di turismo ora ku lago a sera. Mi logikamente mi ta komprondé e balor di e industria aki, pero mi ta mira unda ku e industria aki na e momento aki ta primi ariba nos komunidat i nos komunidat ke pa e wòrdu atendí, pero esnan ku mester bin mesa ta sordo i siego pa e realidat aki i nos a lamentá esei pasobra nos mester hendenan sensato, responsabel na e momentonan aki ku ta realisá ku no ta kuestion di ken ta kulpabel òf no kulpabel, ta konhunto nos por yega na bisa suavisá e traspaso di un periodo kaminda ku preshon ta grandi pa un periodo mas harmonisá kaminda ku nos tur turismo por floresé pero den un naturalesa ku ta wòrdu rekonosí den un komunidat ku ta haña tambe su espasionan ku ta di dje ku ta su tera ta wòrdu rekonosí i esei na e momentonan aki lamentablemente tin un preshon riba dje i lamentablemente esnan ku tin ku ta dispuesto pa sinta kombersá ta hasiendo e hopi difísil.